Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Te risiten e kon, a ten e lon. Dati ede meki a ministeria fu dorosei a fersi taki den o poti den listi nanga den nen fu sma di kan go poti den sten a tapu 25 mei fu a yari di e kon de, fu sma kan go luku efu ala sani fu den skrifi bun na tapu. So yu kan luku efu yu nen, yu adres, a dei san yu e feryari nanga ala den sani dati skrifi leki fa a fiti. A ambasadoro fu Franskondre langa dri bun owru anberi gi a museum fu Sranan. Ambasadoro Da Costa fu Franskondre taki a abi bun furu warderi abra a wroko makandra fu Sranan nanga Franskondre, ma owktu fu Franskondre nanga Sranan. Na ini Saramaka, a distrikti Saramaka, den hori wan bun bigi fesa di den e kari Riverside Festival na Gruntyi, Groningen. Ministri Uraiqit Ramsaran fu TCT ben de presenti na a bigin fu a fesa mun disi. Ministri taki disi e sori taki den distrikti de nanga den noso a tapu a sani di wi e kari toerisme. A ministeria fu TCT e kraka iniwan sma fu teki prati na a mun disi di wi e kari toerisme mun, fu yepi sowan fasi meki a toerisme gro na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.